Oh, the time has come for the main event. Team Cebu City versus Team Mandawi City. Team Mandawi City, Reggie Jobel Ilaga versus Team Cebu City, Sadam Kulapo Jobert. Lower zone sa UT, Barangay Paglaan, Mandawi City. Bakbakan na! This bakbakan event, mga kaibigan, is sponsored by Oliver Montijo. Game 1 na, game 1 on the way. Wala. Out ball ang tira ni Idol Mr. Explosive Jobert Marcinas. Game 1 na, game 1 of our best of 3 games, mga kaibigan. Ono 0 na, ono 0 in favor of Team Mandawi. Kini Servisyo Reggie, the silent assassin Gavin Parados. When 2-0 na, 2-0. 3-0. 3-0 na, 3-0. In favor of Team Mandawi. Servisyo Reggie, para 4 na ni. Outball na naman ang Team Cebu City. Umarangkada na ang Team Mandawi sa ating game 1. 4-0 na, kaibigan, 4-0. Servisyo Reggie para 5 ni sa Team Mandawi. What a shot! Ibiloding shot coming from Jubildo Cante. Pasok ang tira ni The Mighty Mouse. 5-0 na, 5-0. Kini para size na Servisyo the silent assassin Reggie Gaban. Net bag, change court. This game is brought to you by Maricel Anthony Chicharon, Karkar Bisilin Chicharon. Pwedeng ulamin sa sarap og ang Arnoco Ono Disco Mobile. Basta Arnoco Disco, basta Disco Arnoco, buto-buto ang inyong dugan sa makusog nga baho. Size 0 atong score in favor of Team Mandawi City. Kini Servisyo Reggie para City. Lobog yatag The Mighty Mouse. Mipurba. Lawa na nagkigubnugatayin si Idol Jobert Marcinas. Bagnos na. Grabe. Hibilo din siya. Bam after bam. Answer by Jubildo Cante. Butas ang Team Cebu City. City 0 na. Guba ang pamilya sa Team Cebu City. Shout outan nila ni Wawi diri ha. Ang mga amigo na to sa Team Liloan na Wawi. Di sila diri sa Banak. Og si RG inatinda sa atong bakbakan diri ha. Wait again, 8 na. 8-0, 8-0 in favor of Team Mandawi City. Shout outan ni Sir Jonathan Arquion. Kulapo lobog yatag. Out ball. 9-0. Bidaon ng tuluyan ang Team Cebu City. Servisyo Reggie para Gis na ni. Ilaga, kick-out. Answer by Kulapo. Ana. Jobert. Namungutas Jobert Marcinas. Ay, overhead. Sound pa. Gikamang sa ni Kulapo. Ikaw, Reggie. Grabe pagkakulit ni Reggie. Walang katao-tao. Giba ang dipinsa sa Team Cebu City. Shout out ni Bus Janak Rabaya. Dia sa Rabaya Compound Talisay. Konsihala Balistera Canonigo Cabrera. Shout out. Servisyo Reggie. Okay. Ilaga. Ilaga again. Overhead shot. Grabe ha. 2-shot combination. Pokot ang maral. Dere ang akong igagawa nga si Oliver Montijo mao yato ang sponsor ning ato ang bakbakan karon dire sa zone sa UT. Sus, grabe. Sus, pangutkot. Mana midaog na sa game 1 ang Team Mandawi City. Midaog sa game 1 0. Double pay sa game 1 ang Team Cebu City. Coming up next game 2, kaibigan.